Keep on practicing your skills. Now we make the drawing. Hello and welcome, my good friends, to the drawing of the 2100 subscriber giveaway. Thank you for so much entries. We have 120 people who are in the drawing, in the head, or this time a helmet from Leonhard. We cut this in pieces and then we make the drawing. Und hallo, hier ist wieder Wandkantenwerk. Damit wir es dran anziehen aussah. 10 Kämmer. So, we put the 120 names in the helmet. So, let's search for the first prize, the Mora Companion Stainless Steel. Wolltest du eins ausnehmen, Schatz? Hast du eins? Ja, super. Magst du das einmal da reinhalten? So, jetzt das einmal da hin. Darf ich dir helfen? And the winner from the first prize is, hey, Schaubsen, super. Schaubsen. Gratuliere, mein Freund. Schaubsen ist der Winner from the Mora Companion. Magst du einen zweiten Preis ziehen? Ja. Nimmst einfach eins aus, ohne reinschauen. Cool. Magst du das in die Kamera halten, bitte? Ja. Also, du magst dann den nächsten Preis wieder sagen. Ja. Geh auf, Gabriel, super, hey, gratuliere, Survival Oberschwaben, Mr. Gabriel. Ja, bleiben wir sie. Viel Spaß mit dem Mora Kräftslein. Cool, jetzt hast du auch schon eine Mora-Sammlung. Gratuliere, Gabriel, spitze. Magst du mal jetzt hinschauen? Ja. Ja, genau. So. The third prize is the compass, the present from Survival Mike. Vielleicht gewinnt es ja. Ja, genau. Schau, nimmst wieder uns aus. Das ist Hammer. Ja, magst du das wieder in die Kamera halten? Ja? Das will ich Das machen. eine? Genau. The third prize goes to, Vorsicht, Bud, kann man das halten? To Bud Spencer 1, 2, 3, 4, 5. Congrats, my friend. Gratuliere dir. He's the winner from the compass. Jetzt schon wieder zum Zielen. Ja, gut. Because I realized soon I had not enough prizes for so many entries, we put in 2 extra prizes. The third prize is a US pistol belt, a good gear and equipment belt. Hope someone will have fun with it. And the idea from Big Jim, a new friend and subscriber on YouTube, was to make also a giveaway out of the bow drill kit.
I have used in the video. So there are a few embers left, and hopefully the fifth prize, the boat drill kit, will also make you some fun. Magst du den Gürtel sehen? Wer ist das? Ja. So, mein Schatz. Jetzt kann ich reinschauen, einfach nochmal ansehen lassen. Wer den Gürtel kriegt. And we make the drawing from the fifth prize in the same moment. The drawing from the boat drill kit, also the board and the spindle. Magst du mal sehen? Kannst du schon reinhalten dabei. Da haben wir auch einen Zettel, sehr gut. Oh, cool. Sieht man das so genau? Ja. So, the winner from the... Oh, das ist ja nicht super, my friend. Herping Mad 145 is the winner from the US Pistol Belt. Congrats, my friend. And Sarah chose the winner from the boat drill kit. Wer hat gewonnen? Ist das auch noch? Ups, Vorsicht. Halt's das dazu, den Zettel. The winner from the boat drill kit is Multi Who's Who. Yeah, so have fun and practice the boat drill. Ja, perfekt. So, jetzt haben wir schon die vierte noch. Dann habt ihr schon wieder geschaut. Danke, liebe Kinder. Goodbye. Bye. Wow, much better English than me, you know it. Bye. Goodbye. My good friends. Next week we have Goodbye. Christmas, so my family and I, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hope we see us so that often again in the next year and in the big and great outdoors. Thanks for all your support. Sepp von Waldhandwerk und bis bald wieder im Freien. Danke an euch alle. Goodbye. Für euch, ciao, bitte, baba. Ciao. Ich hab Goodbye gesagt. Ja, du bist schon super. And to the winners, my friends, please send me a PM with your shipping address and I send you your prices as soon as possible. Thanks for watching.